Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, hindi nga rin irugi papagayam na ti pakasalitaan, ngayon tayo padayawan ngay basa, ti pakasalitaan ni Laika, nga napauluan iti kaibigan lang pala, gayem laeng. Sagaduhain nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, awan nga tan ti kasisigadan nga gayem no saan ada kami kini Mark Manong Nemi. Gabuta manipod da kami ti elementarya Manong Nemi ket imbilang kun anasigid agayem ko ni Mark. Saan nga kapo Manong Nemi ta iliblibrenak iti merienda. Saan nga kapo ta ni Mark ket adda mabalinda Manong Nemi. No di ket talaga nga nasingit titong galmay sa karakami. Ngamin Manong Nemi, sut-sutilanda idi, isuna. Gabuta, narapis, wala na nakotong isuna Manong Nemi. No datay agtaray laing ti apagbit, kasta una itong ti al-al na. Adan sa angkit na, uno asmana ko nana. Uy, wanda. Wan Manong Nemi. Kasta una ito, di ba nagsangsangit ng tibagata, angkit! Angkit! Asthmatic! Tumuna na. Isang sangit ton. Siyak ton di mga makamo nga may ayok yung kuwana. Uy! Saan yung masasutila ni Mark? Ala! Bas ko mga masyang yung kuwana. Kapan yung luklukwen. Punak tumit ng sakit. Boyfriend na! Boyfriend na! Natanakakot-kot ng boyfriend na! Agsang sangit ton pima ni Mark Manong Nemi. Ora agi pulong to karagiti maestrami. Talaga nga sutil, dagiti padami nga pupils Manong Nemi. Mark, babae na tayo daw. Umapal na lang amin. Kaya managkinggalay ka. Sika lang di mangisaksakit ka niya. Masya lang amin kengkang Basta-kasta dilangam. Sada ka pala sut-sutilin. Imbis ko mga tulungan da ka, imbes ko mga kasyanda ka, imbes ko mga kayaman da ka, saan? Makapanda ka matluklukwen. Bayam, ore babae ti kinatawak, isakit ka. Ore sikat ti lalaki, kat siyak ti babae, siyak ti magilawan ka nakwada. Sa sinuwan nagiti mang luklukin ka, danog-danog ka kita, kugta-kugtara kita. Agaman na keng galay ka. Okay, saan ka nang nagsangin? Umisam ka. Nagyamanak. Kasta Manong Nemi ti nang rugyan, ti panagpagayam mi kini Mark. No marikatan, kadagiti leksyon, Manong Nemi, siyempre, tulungak isuna. Tanalalay nga imisuna ti akademya, Manong Nemi. No mapasama na siya ti kalalaingan, nalaingat, nangato digiti gradyo. Katultulungak ni Mark. Nakurapay kami laeng Manong Nemi kabota 5 kam ngagkakabsat ket siyak ti nauna. Uy,
nagsasaruno kami manong nemi, awan tigap mi, tunggal taon, aganak ni nanang. Irin to, tamakital talon laing ditasang ni nanang kita plain housewife, agaw awir ka na kami. Ada kami idin manong nemi ti grade 5 kini Mark, idin ang tultuloy ti kinasingit ti tunggal may isa ka na kami. Buhain. Ang tultuloy naman iti kinakutong na, manong nemi, ti alisto ang panakabannog na. Intultuloy naman manong nemi nga noan niya ti problema, may panggap iti kwarta, iso tagpamirianda. Iso pati mang ti papel ko no awan, ti makita na nga papel ko. Iso pati mang gatang ti lapis ko. Nakadadukid di di makmakani ti bag na. Padawatan nak ti candy. Padawatan nak no, pabalo-balunan nak iti chocolate. Wala. Nakadaduunay nga iti itad mo, Mark. Man, sinungarot ti pangitidak ng sanga sika. Sika mang isaksakit kanyak layla. Sika mang tultulong kanyak ti assignment ko. Lumabalin na ko ma. Ikatangang kapay ti badong. Ngamdub ng tureta. Kasaritak to da mami kay ni daddy. Nga iregaluang kanto ti badong na pintas. Sapatos pa iregaluang ka. Aging ka manong naming nga naawis nak idra minsan nga napan iti balayda. Diyak kayat idi ta mabainak. Wine. Amangan no, kaguradak na giti parents na. Amangan no, bugtakin dak. Amangan no, iparid da, nga kadkaduak ni Mark. Amangan no, nakadado nga amangan manong. Ta siyempre, at damabalinda, kita kami, nakurapay kamlaeng. Amangan no, iparid da, iti panagisingid ko kini Mark. Amangan no, ibagada nga. Gungun udak lang, gungun dawayek lang iti kinasaya daw no kinabak ng damanong. Tagpeso, ado da kiti iliblibre kanyak ni Mark. Ado da kiti itad na kanyak. No anyat awang kanyak itad na. Ang mga nisot pa nang ipagrupen ni Mark, manong naming agungundang waik ti kinasaya at na iso nga makigayemak keng kuhana. Ang mga no ibagada kiti dagan na keng kuhana nga, kahit ko lang ti mairanod kada kuhana. Yan saan? Nagbalingan na sige nagayem ko ni Mark saan nga gaputa iliblibre na kiti biniyanda, saan nga gaputa baknang da, saan nga gaputa mangmangted iti awan kanya. Ngam gaputa talaga. Nga nagbalingan na sige tirik na keng kuhana. Nanguruging nga ti asi, ti panang luklukod aking kuhana. Pakabasulak ka di manong naming na siya, ore babayit ka ng tao, kita isingid ko tirik na, iti may isa nga lukluk kwenda, iti may isa kas kini Mark, manong naming nga, kasapulan na tibang trabay kang kuhana. Kabuta nga rin nagtultuloy nga rin kita kinarapis na. Napintas ti balayda manong nami at the gate nga ipalawlaw, nga pintas ti pintana, at the hardin da. My kan. Sumar ka. Saanin, Mark? Amangan nung, my kan. Nabayagin nga kahit kang iyam amukit yung mami. Awan ni daddy ita, sampay na si Mangpet. Rabiin doon si Mangpet. Busy ngamin, itinegosyo na. Ni mami, sigurado nga da. Nagdi ka absat mo ngay. Awan da pa eh. Napad na nagtrabaho. Siya nga ti burdek. Nga siya ti kakaiso nga lalaki nga anak da. Amo ni mami, nga umay ka. Sortan. Ilingapsan mi man na may tinapintas nga hardin sa simrek kami tinakalukat manong naming nga takilari daw. Kadit salas, wow. Nagpintas di balayo? Datan ni mami. Mami! Oh, dante anak ko. Isa tayo tinilay ka, mami. Lay ka ni mami. Kumusta kayo? Good afternoon po. Laika, nabayagan nga istoryahan na kati anak ko. Kadita ka lang makita. Umaling ka di nga rakupin. Sana ka may ka rin nga rakupin yung nana. Arakop manong nemi. Idi may isa nga ina, iti anak. Ararakopan nakbad ni nanang manong. Ngam sa balit arakop ti ina manong nemi ni Mark. Slime pa ina na tibagi na kanya. Kamin.
Nagasagana kiti spaghetti with chicken, fried chicken. Agmerienda tayo, ha? Ohin manong name kaslak lang na bisinan. Hindi makita tipo spaghetti manong name kinaprito nga manok. No? Idinto ta. Tisit si dami jabalay manong name kat kaduan na inabraw nga natin. Mamano ti karne. Sala malalitan ti tiyangko manong name no adag padaya. Saan da? Tiyangko nga ulbud. Sala malalitan ti tiyangko no astang adag padaya. Pagkat inimas mintinangan, manong name ni Mark. Manong name na rapis ka talaga ni Mark. As lang nakapsot tilangan ng naisem, naragsak, na narunan o kadkadwa kami. Yung pabalunan dakpay, manong name itimakan, iti agawid ak. Siyempre naramanan di kakapsat ko, kasi tamat na datatang kininanang. Kung ang ordinahan kanya. Gayay mo latara dyan ang classmate mo nga mabalin na. Tano kas kasulay ang anak. Nung kasapulan tit emergency, umutang ka, wano tumawad ka. Nanang met, mana, wala. Anyat mo, baka kasawa ka ito kini Mark. Ala nanong, mubing ka pa lang, dati bagbagayo. Sa ngadakas, may kamang ka itibak nang, dibak nang kandungunten. Saan ka may karilakid di. Kinanakmet manong name. Naggraduar kami iti elementarya hanggang nagkaskolaan kami manong name iti high school. Kas iti dati manong name nasingat ti tunggal may sakara kami. Uwain. Agkipkibin kami. Dapat iti gundaway nga salabayan na. Abayan na. Tultulungak iti assignment na kada dumapay nga project ti eskwela, libre merienda. Kat gusto, iragaluan nak sa birthday ko, ito yung mga sibrua, baado, sapatos. Ato di kita kung ko naman ang name kanyak, oy, gaygayaman na ni Mark, gabata, iliblibra na merienda, gaygayaman ni Mark, gabata da mabalinda, sudakit na kurapay lang. Wais kamit anya, laika. Amom na sinuti gayamam tap na nakasta kita adalat na kita maitid kang ka mailibre kang ka manong name adamat na kita kung daway nga pagkidkidak ni Mark no kasta nga dated na sanan Mark aman sanan tapay o mga met ko na nga kung daw wahik ti kinasigid tunggal may sakad ta. Sabali nga minti bagbagali kiti classmate tayo. Bagada nga nasaya atakin ka kabata ikik ka na. Amangan na pag-urupem nga nakasagad iti rason no apay na sigid ka kanyak gabutik ikang ka. Saan? Ora awinted mo kanyak. Talaga napatig ka kanyak. Gayem ka. You're my best friend. Kastamit kanyak lay ka. You're my best friend. Gabutan niya. Gabutan matultulungan ka assignment mo. Nalala yung sikang. Puno na. Gabutan talaga nga. Gayem ka. Gayem ka. Numampesan ko kumakayat manong naming ang adarigidi kong dawi nga talaga nga awisan nakmanen iti balayda. Kat kumporme manong name iti babalon ni mami na kanyak no kas tagagawid akon magusgustuhan nak ni mami na. Tako na kanyak. Like nana, sa mga bye-bye ani Mark, ha? Tulungan, please. Sa among isinsina nga gayem wen. Happy ko mga isinak nana. Iya mga no dumteng titikundaway nga saan kayo nga gayem. Amo ka di nga. Sikat ibang paraparagsak yung kuwana. Ninanamat. Apay ko mga siya kadadakay mat nga parents na. Hindi ka-upset na. Kakanayin nang ipagbaga. Kasanuntun na awanin niya laika ko na. Ninanamat. Amanan ako. Ha? Sa mga pampanawan wen. Sa mga isinsina nga gayem. Wen. Tanuan niyaman tiwasapon mo.
ited na. Ited ko, ited me. O nana, pagdanakin nyo, basta sa laki din nga syakti isina na Kani, dumadagin sa baling agkras ken ko agkras. O na to ni, bumalasang kan, bumarumot ni Suna. Ay, makaskas di latangan ako tong dyan akmi. O, baka sa baling agkras ken ko Aman na. Nagwapo mo ni Mark Narapis lang. Nagwapo para ken ka? Isot ko guupuan na. Nagyaman no kastanak. So ngayon saan mo pang panawan man, sa mga baybayan, saan mong isinsin akas gayem. Naging ka nag-graduate community high school manon nami ketnam na maiklatan. Nga dahito nga tan ti panagsina ti dalan mi kini Mark. Apay manong. Siyempre, agbasan to ni ti college, umadayon to ni Sungna. Tao may ti college dito ilimi manong nami nyo sa syudad. Idin to tasyak manong nami. Impakpakunan datatang kininanang sandak na kabailan nga pagbasali ti college. Una-unay, awan pa itadang magmatrikula, may kadua, pagbayad ko ti kasera, kanda dumapay ka sa pulak. Itinaldaw-aldaw nga dakton sa di kabisera, no kasta manong naming agbasa kiti college. Idadamangin kanyak ni Mark, manong naming no anya alak nga kurso. Ano ko matalak nga kurso? Kad sa anak mo nagbasa. Kasano nga roden? Saan tan nagkadkadwa? I'm sorry, Mark. Nga mo rin na saan kanto na makikita. You're still my friend. No, at the problema mo iti panagbasam, hanggang nga tulungan at college maintain. Matanan mo, nagpatinggak lang ti high school. No, saan kang litaya kasta? Makasarak kan tupit sa bali. Anyat mo, baka da napimpintas na siya at nagbalin tong best friend mo iti college. Saan ang lita ka sa Mark? Just smile. Abong matibalay mi. Di may kanto. Ano saan? Na makasarak at trabaho sa di syudad. Tadata trantak Inakmet makikasang-gasat sa di kabisera. Sobre ka nga katulong, no katulong. Sobre ka nga sales lady, puno waitress. Puno anyo man dita. Mabaling ko nga sir ka nga trabaho. Umisam ka. Mabaling ka din awisan ka. Sa din no, sa di balay. Tapay mo rin. Pakanundak man yung tinaimas, sa dakto pala pabalunan. Kahit nakamasarita ni Mami. Sige. Mamalin siguro nga maodin ni Yomay ko. Ito nung santan nga kitkita, tadakan tun sa di kabisera nga gusbasa. Takunakon. O mga makasarak kantun ti sa bali nga best friend mo sa Jai. Kat malipatan nakton Mark. Manong nemi napanak man iti balayda. Kat kinasrita na ni Mami na nasisyaklain manong in corner na. Sabi na. Sabi nga saan ka nagbasa? Awanting pagbasak na. Talagang nag-surrender do tatang kininanang ko. Namak mo talagang sanda nga kabailan. Ngam kahit madagbasa. Kahit kung una yan, nana. Kahit kung nasaan kinagsina kini Mark. No sa dinuntayan ni Mark, sadya ka. Da kami ti makamo iti pagbasa mo. Ha? Nana? Tapno lahing adda ka, nga kadkadwa ni Mark. Tapno adda ka. Amo ka mawatan ti kaito sawin. Nana, sambit la si siya ti mabalin na nga agbalin nga gaya ma. Baka makasalok to iso nati may bagay ken kuha na. Natay padayo nga adda mabalin na. Sana kas kanyak nga
nakurapay laeng. Sikat ti kayat ni Mark. Awanin ti sa bali. Amom no apay. Tamani po di dadakit elementarya, sikan ti mangisaksakit ken kuana. Sikan ti nagbaling nga gayem na. Sikan ti mangtultulong ken kuana kada iti assignment na. Tanalalaing kang harod ng misuna. Di mo ka di kayat, nagtultuloy, nga da kayo sa dinumantiayan ti maysa. Kaya't ko unay nana, pues umanugot ka. Nanas ka ng kasaritak datatang kinanang mo, aramidek. Ngam no, sikan tulatan ti makisaritak ang kuhanan. Agkuyok kayo maman sa syudad. At dan pagkasaraan nyo sa diyay. Balay ti gayem ko. Isudan di makamuti amin. Kanan nyo, manglabat arawatin nyo, katilang aramidan nyo, mapanagbasa, agtinulong kayo. Masapol nga agpadpada kayo ti kurso. Accountancy, wano business management. No, agradura kayo ton, agpadpada kayo ito pa'y nga, sumprek iti trabaho, iti negosyo mi. Mayat kang? Sige na kayat ko unay. Kanagyaman na. Kinanak manong name ta kayat kumatlaunay. Dajakment kayat nga saan kuntun nga makikita manong name ni Mark. Tano kasano iti kinalayday na no saan kamtun nga kitkita. Kastamat kanya. Kan kang runaan ti amin manong name kayat ko ti baka pagbasa. Tano doon tong trabaho tulong ak tumatindi ti kapsat kumanong. Siyak ti nauna ket siyak ti kang runaan nga kasapulan nga salukag tapno maitag-ay iti biag mi ti kinakurapay. Ket kasta unay manong name ti ragsak ni Mark iti manugutak ket saan kami nga makapagsili. Nilaing patay ti mabaling mamagsina kanata laika. Sa dinumantian ko, adda ka. Sa dinumantian mo, adda. Anyaman ti problema, tulungan na. Anyaman ti problema, tulungan ka. Kas daw naman nga ron ti ragsak datatang kininanang ni kaabsat ko manon nemi siyempre maragsakan da ta makapagturpusak ton iti kolehyo no kaskas ano laing palubos ti apo. Wine, dadangarod bang pabasa kanyak manong. Iti supapak nga saan ko nga baybayan, saan ko nga panawan ni Mark manong name. Agpadpada ka mga rod manong name, iti pagkasiraan, iso na lang ti sangkam nga agpadpada, hangkam nga agkaskasilid, siyempre agabay lang ti silid. Natintinulong kami tanyaman manong naming election mi. One, napasnag kami, nga dumngeg, kadagiti lecture, asikasumi ti election mi, adama dagiti kondawon manong naming ingka magpaspasya iti moon, agkibin kami, abayan nak manong naming, kaslasang kam lang nga basta ag best friends, no dikat kaslakam lang agnobyo manong naming. Sunalaing ta, intun ka nga ta nga ibaga na kanyak ti, I love you, Laika. Nalablabas pa hingam kayen. Kasta nga tatmarik na ni Mark kanya. No siyak manong nemi no salsudag idibagik tirik na. Idi pa'y laeng na saan lang nga slagayem. Saan lang nga kaibigan lang. Saan lang nga gayem laeng manong. No digat talaga nga marik na. Nga isukit isulaeng tilalaki ti bihag ko. Hindi man nagbasa mi ti college, manong name adumat digiti pasalsali nga lalaki. Hi, Laika. Hi. Mabaling ka din nga, kasalita kang si Kalang. Nga awan di tagayim mo. Ang boyfriend mo, nanikot tonggi, nakarap-rapis. Uy, sa among sutsutilin ni Mark. No kayat mo ti maki barakada kada kami sa mga lukluk ko ni Sona.
siya ti makalaban mo. Si kapayan nga babae, iti nagbaling nga security guard, natakot tong nga boyfriend mo, best friend ko. Adumat manong name, hindi kini mauawat ko nga text message, nga agar-arim kanya, namsang ko idang ikaskaso. Adamat na kini kundawi manong name, nasang kam ngagkuyog, naroon na no kasta nga, sana ka maumay agbasa itang. Tapi Mark, umay da mami ka ni daddy, madanas ka nga papanami. Sige. Okay to lang, nakaspagari kan, ha? Sakto lang tayo makabuking kan. Masan sa nakastama nung naimi, maminsan di makabulan. Nga umay, dadati ka ni mami na, kita agabsan matnunga manong naimi ni Mark. Tatakanunas ken nga papananda. Jagman taksal sa ludsud, sa dino, ken apay, manong naimi, na naigatmat no, sa ludsud, amin-amin. Ngam talaga manong naimi, nga ado da kita agar-arim kanya. Idinto ta ni Mark at awan man lapulos talyawon na nga babae. Kabunga tatebain na, tanarapi si Suna. Uno, talaga nga tanga, siyak laeng. Ngaminton ka ano nga tanga. Ag-date kami nga, date isa lang nga basta, best friend, no digat. Agkukuyo kami mata talaga manong naming. Ang kibkibin, bayan na, irakos mo titakyag ko iti bagina. Naminton ka ano nga tang ibaga na kanyak manong nemi. Iti I love you. Iti nablabas pa nga may sagihin. Mauray ko nga ta. Aginggang idada kami iti third year college manong nemi ingkadengo nga siya kung tagpudno ken ko ano. Makamoitan. Noan niya ti bagana. Basta tinasken manong neme ket may bagak noan niya ti pudpud no arik na. Nga, saan ko nga ibain manong neme nga siyak nga babae iti mangibaga iti panagayat ko ken kuan. Kahit ko lang agbalin manong neme nga legal, formal, official, iti panagkinaawatan digiti puso mi nga saan lang nga basta gayem uno best friends. Ito na minsan nga panagkuyog mi manong nemi. Madama ka mga nagmimirianda, iti bagak ken kuana. Mark, yes, like that. Nakabaybag ta nga gayaman niya. Hindi data palang elementarya, high school, ita, third year college tan. May santo peng atawin, nag-graduate doon. Amam, ato na kita agar-aram kanya. Amok Gabot na pintas ka. I'm sorry. Siyak di ka po na noapay nga. Sa mo nga may ikasuida. Gabot numabaling kat. Adak halain kanya. Adak lang matkan ka. So nga, thank you, Laika. You are my best friend na talaga. Kahit kung ibaga kang gatipudpud nung marikrik na. Mark, saan mo kuma nga kunain nga nababandon di pa nagkitam kanyak no siyak di bang ibaga kang ka? Nga umuna. Laika? I love you, Mark. Nalablabas pa yung best friend. I love you. As my sweetheart. Hamok nga maawatan na. Ganamok nga maawatan tiket ko sa win. I love you so much. Nalablabas pa yung gayem. Nalablabas pa yung kapsat. Kahit kung sika, iti agnanayon iti biyak ko. I love you, Mark. Nasdawak manong nemi tanagsan na ay suna kat limiday ti rupa na. Oh my God. Kanya takit nga soin. Sangkang ka di nga agpadpaday tirik na. Mark, di mo ko nain nga
Saan ka kumagsangit? Gabot na makikita ka tumrem di kitiluam. Agyaman na kiti dahil nga pamatig. Laika ori samong ibaga. Amok mariknak. Wen, ulitek, ori samong kong mga imbaga. Amok kan mariknak nga talagang ipatpatignak. Ngayon, I'm sorry. Gayem kalaing. Manang nami, nasi kakot magibagaan na tikasta. Nga, ipatpatig mo, kalbasan na, ibagahan na nga, gayem laeng, timarik na hanaking ka. Nasakit sang kadi. Nagro naman ang nemi kitang bigla din na ipatukar anang kumanong nemi jamod nagkaponday tanga tukar. Ere kanta nga kaibigan lang pala. Manong nemi. Ang sakit. Nasakit. Timariknak manong. Tumtumran di kitiluwak manong nemi naut-ut. Timariknak iti pusok iti kaunggat. Ngayon karigatak lang ti misem. Ngayon siyak dati umis-isem manong naiming agar arubos di kitiluak. Kapuntakas la mader-der ti pusok. Oen manong naiming sipod pahay panagubing mi kini Mark. Nang rukin nga nagrangpaya tiriknak ken kuha nga sa ala nga basta gayem. Nang runan ti panagbalasang kon ken panagbaro na manong. Oen. Jakla ko man siya nalasarud-sud ken imbagbaga ken kuha na manong naimi ti pudpud nung marikrik na. Tapno jak bangeg ti baga na nga gayem laeng manong naimi ti pangbilangan na kanya. Gayem laeng. Kaibigan lang pala manong naimi. Inabay nak nga mismo manong naimi ni Mark, manong naimi tapno ti kastakit ati bayan nak. Gabot mariknak, manong naming aslag kapsutak. Gabot mariknak kasakit ken sayam. Laika. Ulitek. Uri sa mong imbalikas. Nga nalalabas pa ngayon kayem. Ti pagimbilangam kanyak ken mariknak. Amok. Mariknak. Mariknak ni patpatik na kunay-unay. Kadagamanak. Imsan dapat gahim ngagpadpada. Timarik na. Abay nga santa ngagpadpada, Mark. Di ba nang iparagop ko kat no kasunod ti panang ipatig ko kayan kakit kastamat ti panang ipatig mo kanya. Kahit ko kumanga arakupen na. Kahit ko kumanga mariknak ti bara dagiti agek mo. Nga saan lang akibin, saan lang akbay. Kahit kung mariknak ti pamatig mo kanyak, Mark. Kan mairiknak may pariknak mat ken ka. Uri saring nas ken nga rakupen nak. Kanak ginakikta. Iparparik na hamon ti kinapatig ko ken ka. Kadagyaman naklay ka. Si katiraksak ko. Si katibiyag ko. Dengan kahit nga sawan manong nemi nga awan ten yaman ng official aba nagkinaawatan dagiti puso mi. No digit kaibigan lang pala. Gayim laeng manong. Digit kahit nga sawan nga saan nga mang namnama ken ko anak iti masakbayan. Nga dumteng to ti gundaway manong nemi nga makakita, makasarak to ti babae nga talagang ipatpatig na ketsyak. Ano nga rin trumbeng nga ramidek? Pukawek, timariknak nga kuha na. Kat pagbaling naklaing nga gayam laing. Em kasano nga ramidek? Idin to ta idi pay laing.
Nga narik na akong da ito eh. Awan ti sa bali nga pangarik na, kiti kastoy nga rik na, no saan lang nga ni Mark. Nga mapayag ayam laeng. Iti pangimilangan na kaniya. Amo ko manong. Kapag tayo sudat yung magpapabasa kaniya, harig na, may saklay nga katulong da. Baknang da, idin to ta siyak manong. Nakurapayak laeng kat sa anak amay kari kadakwada. Mabalin siguro ang kasta ti bagbagada dati kini mami na. Sa mo ay ayaten ni Laika ti lablabas pangim kayem. Gayem laeng ti pangimbilangim king kuana. Mabalin siguro nga bagbagada kat kastamat at talaga ti Rikna. Rikna ni Mark manong nemi. Namampe kas lagul ulbod. Nga mapikas diya ti bagana. Ape nga kayat na gayem laeng. Ape nga saan kami nga sweetheart. Ape nga saan kami nga ginarakop. Ape nga saan kami nga ginagek. Apay. Di kayat na manong nemi kat imaga na mismo. Iwaksim tirik na kanyak. Nga nalablabas pa yung kayang. Ikasum dikit agar aram ka. Sa mga paritan, tapusom nga may bawing di sa balik. Amok mawatan naklay ka. Hanak nagnanayon nga ayaten. Lipatem detang hariknam kini bawing mo sa balik. Ibilang naklaing nga gayem. Gagangay lang nga gayem, Laika. Idurduron na ka di, amang lipat ka. Lipatem ta na lablabis pa yung gayem ariknam. Ibilang naklaing nga gayem. Aramid agman. Ngamjak maaramid. Na maramid dem. Tap na maaramid ko siguro. No saan kanton nga makit-kita. Aramid dem itaan nga makit-kita na. Saan ko maramid? Mark, talagang jak maramid. Iti malpasan manong nemi, iti klase mi, kat your oremin tulaang iti panag-open man iti klase para iti panag-fourth year college mi. May nga mismo manong nemi ni Mark dito'y balay. Hey, sige kaya Mark. Sumrik ka iti na mo nga balay mi. Ni Laika tata. Ay, adat ni, Laika. Ito ni Mark. Irisalas kami manong nemi nga nagsarita. Pimanaw met manong nemi ni tatang. Tadda na panan na. Dududwa kam laeng tao matirikapsat ko kinawa ni nanan. Mark, salada ng pating yung bagam. Agpagkata kumakan ka. Ha? Papanam? Papanan nyo ko nam. Papanan nyo. Nagbakasyon kami kada daddy ka ni mami. Maawan kam siguro di makalawas. Mabalin ti sumurot. Samot nga nga mabalin. Opoy mo. Di makalawas nga kawan mo, nga di ka makitkita. Undak kilakawak ken ka, Mark. Ketsi ka, hanggang may kawa, no di na makita. Siyempre, bakasyon, awan klase ta. Handa makapagkita ti may sangal daw. Siyempre, no, dakala dito yung lugar tayo. Mabalinak na pasyaren, mabaling nga siyak ti may jabalayo, kabayatan ti summer.
makalawas laing ngawanan. Mabalingan nakbad nga tawagan. No, mailiw ka kanya kung siyak timang tawag ka. Mabalingan tamat agtinawag. Damad cellphone mo, damad cellphone ko. Sige, makalawas lang ha. Sa atan tumanin nagbasa. Inal daw man nga kitkita ta. Nagkuykuyog ta. Agpakadakon nga ka. Timakder manong. Timakdarak na. Kit inarakop nak manong nemi. Mark. Like ha? Dati mo ten. Ngar-aro ko pa nak, di ba? Napapagapaman lang. Ngimitalangan na isang sangayin pa nangarakop mo kanya. Sa mo irutan. Balbalsak mat datang arakop mo. Babain iti na irut mat nga ba nangarakop ko yan ka. Agsubliak to. Paluwas siya po. After a week. 1 to 2 weeks. Ala? 1 to 3 weeks. Apa yung madadumat? 1 month. 1 week lang. Masapal nga 1 week lang, Mark. Okay? Matawagan na, Ahmed. Matawagan kami. I love you, Laika. As a friend. As a friend. Mark, I love you too. Saan lang agayem? Nakapapahod dahil nga panagin narakop mi manong nemi aging nga rimukat kat iniganan na tagsumbang nga pingping ko kat agkanan di kinibibig ko. Ito mo na gundahoy nga kaililiw ko mapasamak ti amin. Kinaikan na nga paiso manong nemi nga ninanam da kinibibig ko nariknak tinabara nga bibig na yes ladamat nakim da kinibibig ko anang balas idadaytang agik ni Mark. Nga ideksi na di kinibibig mi na ginarakop kami manin tinairod. I love you, Laika. As a friend. As a friend. I love you, Mark. More than a friend. Insusurot ko iti pa nagkita kabayatan ng umadadayon ni Mark manong nemi. No manin tumaliyaw nga mangitang ay iti ima na ngagbababay. Mark, after a week, agsubli ka. Agsubli ka, Mark. Kinon ko na kitinakim ko manong nemi. Makalawas, tinapalabas, manong nemi. Awan ti mauray ko ang tawag na. Diyak man mabaling ang tawagan. Tama nga naman makadisturbo at. Nagbakasyonan da nga ta. Banda nga ta di abroad. Una dito lang Pilipinas. Nasurukan nga makalawas. Agduhalawasan man. Tinawag ako ni Sona manong naming unattended, manong naming the cellphone number na. Saan nga naka-online, iti Facebook. Nag-message ako, Mark, where are you? Kaano ka nagsubli? Kaano ka nagpakita? Kaano ta nga makapaginarakop kin makipanag makapag-inagak manen? Dualawas, talungalawas, baka bulanan manong nemi awamatlangan ni Mark. Ganyan tinapasamak. Sabi nga Jack matawagan, napanak iti balay da, awan da kadungpay manong nemi.
Nagsaludsuda kita katulong dano sa dinong amin tinapanandang aumat ti may bagana. Egin kang iti may sangal daw manon nemi nagring di cellphone ko. Hello? Laika? Sino ito? Ti ina ni Mark. Ah, Nana? Ada kayon? Ada kami dito balay. Mabalin mo ti umay. Umay nga dagos si tamad laing, Nana. Umay nga tamad laing, tamad lang ang dagos. Nagdardarasa kung manong na yung nga napan ti balay da. Nangarkidaaklatan di pagluganak tap nalalisto ka makadanon ko na. Namidadda akon manong nemi iti asadeg bas dawak. Apay nga dagas asok nga atong. Tinusagak iti darkilag na tricycle manong nemi. Siguro kat paspasok nga dan nakti inana. Iso nga sinabad na. Nana, anya ta kayo ito sa untihatong? Awanan ni Mark. Binanaw na tayo ni Mark. Saan nga mundo tayo sa'yo, Nana? After a week, 2 weeks, 3 weeks ko na nagsublin to. Mapay nga nagsubli amay saan nga nalabi sa bangkay. Manong naimi na kami kitkitaan dagiti. Nadawnon mito tinaladan ti balay. Nakahit ko ti sumreken tap na magitak manong naimi ni Mark. Naming gawid na ti inala. Anak dito'y kapaylaing. Amangan no pati siya ka naglosdoy kat saan ka nga maarayat. Naglosdoy ka makakita kay kuwala. Saan nga po na tayo sa'yo na magkakagaw kay laing. Apay, nakasano. Hindi pa laing ubing nga da sakit ti puso ni Mark, anak. Nasamingatan nga kabailan nga gatangin digiti agas nga baka hindi ko mapailaing kat pinanawan na tayo. Saan kami nga nagbakasyon no dikat na pang kami. Hindi kami pintasan nga ospital tap na may sayagkat iti heart transfer. Tap na masukotan ko mati puso ni Mark kalpasan nga dan donor. Saan nga nagbalay iti operasyon, anak? Nakalpasan ti operasyon. Naturog ni Mark na salin nga nakaring pa eh. No, saan na po na ito eh? Mark! Mga pinanawan na kon, Mark! Ba't patay ka, Mark? Ba't patay ka, Mark? Kasta manong nemi tinaramid ko ngawan puro sarda iti managarubos di kitiluan. Ngayon nararakop ko manong nemi tilungon ni Mark. Ano mamaling ko makat malukatan tilungon. At no maarakop ko mismo isuna. Nilalaki kepat patay ko ngayon ay. Ini maalay-aya na pagkapaman tirik na manong nemi. Padalad tati ina ni Mark. Ini asunag ko. Aday niyawat na kaniyak manong nemi. Nga sobre. Ano da ito'y nana? Inted ni Mark kanyak sakbay nga naisayang kat ti operasyon. Nga ko na kaniyak nga no saan nga makalasat. Ited ko king kada ito'y nga surat. Ngam na makalasat. Mamit sa serbi natin nga surat. No makalasat. Nga maitad laing kang ka. Itatawanan ni Mark. Lukatam, kat basahim, no anya, dagit inlanad na. Binasak, linuktak manong nemi. Sakbay inokrad ko, ti surat.
Nadlaw kon manong nemi nga dana ikarga nga sing-sing. Sing-sing manong nemi. Minat mahatak ti sing-sing ket nadlaw ko nga dana kitikit nga nagan. Why manong nemi? Mark, sanay kan manong nemi ti siya ng puso. Tinangbait itinagan mi. Mark, Laika. Idirugyak nga basahin ti surat manong nemi adadan ti panagsakit ko. Laika. Basahin lang dito yung surat. Bilang to sa anak abakalasan. Pakawanin na ti saan ko pa nagpudnukin ka. Numampay saan mo bet nga sinaludsod. No apay kastoy ti salunat ko. Yamatay di pa laing umingak. Nga nadaano kung ti sakit ti puso. No awanin ti maghatang nga agas kanyan. Baka di pa laing nga napukaw lang. Ibang pamuspusan, di kininagan na kaniyak, ti panagpaot ti biyak. Bagan babayan ti makon ko na heart. Transplant nga panakasukat ti puso. Gan nagasataglaunay no malasatak ti operasyon. Ket no saan ko man nga malasat. Kayat ko nga ibagakin ka. Nga no kasano ti panangipatag mo kaniya. Kas tamat mas pait panangayat ko ken ka. Salay nga gayem. Kabuti patpatag ka unay-unay lay ka. Agas mo ti panangayat mo kaniya. Ngimjak inanugot. Tadyak kayat nga dadangag sagaba ka. No ada formal nga nagkinaawatan di kini puso ta. Kalpasan na kat mapukaw na. Gayem laing kunaken ka idingam ti kinabudno na kat talagang ipadpadagkalay ka. Isungin baga kang kaini. Ngay bawing mon iti sa bali. Tapno di kasta, kat santo una nga nasakit para kayong ka, di pa nakapukaw ko. Ano pa nakapukaw mo kaniya? Tising-sing, nga da iti unek ti sobre. Kahit ko mga siyak amis mo ti mangyusong itiramay mo. Ngam no saan kon nga maaramid. Iyusong mo nga mismo. Tasyak da ita nga sing-sing. Saan to nga suminaken ka? No talaga agtalan panang ipatag mo kaniya. Da ita nga sing-sing ti bati kakas engagement ring ta. Pakawarin na nganyaman tinagbasulak kan nagkurangat. Ken kayat kong ibagakin ka. Ngay patpatag ka unay-unay. Manong na may nyusong ko ti sing-sing, itiramay ko kada pagpagsuunay. Iti pa kay kabilan na. Ring finger, manong na may. Kada nadadaan, ti parang arakop ko, tilongon ni Mark, kaslawang pulos ti pa nakaibus, tinabuslon nga. Nabuslon nga luwa, manong na may. Sasaibek ken sasainek ken panagan anug-ug ko gabuti na laus ngay nakmarik na nga sakit ken saen. Mark, ape nga di mo imbaga. Ape nga di mo impudno ti kinapudno. Ape nga di mo pinalubusan tiriknam ken tiriknata. Tay parig na kumati tunggal may sagadatat ayat nga napudno.
Tapno nagragsak ta kuma. Sakbay kuma nga napukaw ka. Uwen. No ba'y naramid mo ang imbaga gayam laing. Tapno sa anak unay nga masaktan ko na. Nga may solay so Mark. Kaya pa na sa ginunay, di man nakapukaw kuhin ka. Islawa batin sa sarbik pa'y ang biyang kamutawan kan, Mark. Ayat kumatan di matay, Mark. Ayat kumatan di matay. Manipod na imansayag, aging ka anang itabon, di bangkay ni Mark, manong nemi, kaslasaan nga maibus tiluak. Tiyan mo kidi manong nemi kat luak nga luang sangit ak lang nga sangit, tap na maibusen tiluak, tap na kastakat sa anak tun nga agluak. Ngam kaskas di manong nemi nga nabustun lat tadig tiluak. Imbag, tadagdagandak amangan, uminom, imbag, manong nemi, ta makaturo kak met, no talaga nga makaturo kak. Edi awanin ni Mark, manong nemi kadadakon dito balay. Kaslasana kapulos ka makamubun. No may kastaunay manong nemi ti panang bagbaga kanyak datatang kininanang kinikapsat ko. Idimteng ti panaglulukat ti klase manong nemi awang payin ti rantak nga mapanagbasa. Nga may nakpinasyar ti ina ni Mark. Like hanak. Nana. Dito hindi gastusin mo pa nag-enroll para ti maodi nga tawen ti panagbasa. Waran ti rantak pa nga mangituloy, Nana. Why? Sa mo kadiam mo nga naliday ni Mark? No, agliliday ka kastoy. Ingonam-gonam idi ni Mark nga magkakanyak. No mabesan ng inlanan iti surat mo. Uno surat na. Na ituloy mo tagbasa. No anyaman terapap mo. Tuloy mo. Awanan ni Mark, anak. Di mo ka di kayat nga sika, tibi lang may kasukat na. Nadamat sa bali nga anak yun, anak. Sa bali lang ida. No kasunod pa nang ipadag ko, idi ni Mark, nga anak ko kastamad kan ka. Di mo kadikayat nga duwa kami nga agbalin nga inam kininahanang mo. No makapagturpos ka, alain da ka nagtrabaho, iti kumpanya amin. Ken, tapno matulungan da gadi kakamsat mo. No saman nga manay ti sweldo mong pangtulong ka dakwada. Adda kami kinidadi ni Mark. Amok nga mawatan na, laika. Kahit kung sikan ti kasukat ni Mark, ibilang da kakapod nung ana. Paset kay ti kumpanya, paset kay ti pamilya amin. Indulo ko nga rod tinagbasa manong nemi nagtalin ni Ed ti sing-sing kanya. Kabot na jak tupulos iwaksi. Ti panagayad ko kini Mark, itilikodan nga awanin ni Sun. Ato di kita agar-arem kanyak manong naming yung sangko indaging kaskaso. Aging nga nakapagturpusak manong naming nerwar ko ti board ko kita officially ngay nalad akon nga empleyada manong naming ti kumpanya da dagiti nagadnak kini Mark. Nagtrabaho ak sa syudad, banong name ito sa Jai, ti main office da. Pasarag bakasyon ak mat dito balay. Kani papawit ak malata, daranang kinitatang, tanya man nakasapulan, di kini kakapsat ko. Aging gang ti adjek kitag college, but ten manong name uwen. Tanagsarding idi, kat gabutang. Nakapagtrabaho akon, sumaten sumublat ng basa. Duwada manong name nga naggandahan, iti college. Gantong hasta nga marigatan ak manong nemi voluntaryo matamang tenti ina ni Mark. Mama, tiawag man kanya. Kuno, mami. Ma'am? Ano muna ta, ma'am? Oh, well, ma'am.
shortcut ti mami. O niya, magustom ka ni matlayang na dyan. Inregalo mi kini daddy mga kutse. Agyaman na, mami. Yun. Ken, sa nga gaputa, anak mi, Daddy Mark, at kasla, paritan na kamatin nga, agayat iti sa bali. No, da kami pakit di mga bagakeng ka. Ni Mark kat natayan. Agtalin na iti pa nagayat mo kayong kuwana, nga masapul nga agayat ka, iti sa bali, agayat ka di si bibiyag, taka sa pulam. Awanan tiran na kakasta, mami. Di mo ko na indeta. Taadada kay kayat ni Mark. No, adda sa baling nga, pastor kami ti pusom, adda sa baling nga, ayatem, agtalin iti pa nakayat mo kayong kuwana, nga di na kahit asawan nga lipate mo ni Suna, no, gayat ka ti sa baling. Aging ka, manong naming iti may sangal daw, adda kito ibsina, hindi adda makasapol kanya, nimbaga, ti sekretarya. Yes. I'm Nelson. Nelson. Hindi baga na ti pilyado naman ng name kapapilyado nila ni Mark. First cousin of Mark. Gabgabok sa Amerika. Kaslakay kahit kumadlag trabaho dito Pilipinas. Kinaiba nagda-uncle kina nga auntie. Kaya tumulong nga kiti kumpanya. Mabalinta tagtinulong. Ito yung branch. Di kahit na nasawin, officially ng empleyado ka to yan. Yeah. Welcome, sir. Ano ka mawagan ti, sir? Agbatpado na lang ti position. Manibod man idin manong nami oray saan nga paset ti trabaho. Agkuy-kuy kami matan ka ni Nelson. Kat ko na kanyak, nagiti naganak ka ni Mark. Oh, anatim ako naman ka ni Nelson. Idi trabaho, mami, daddy, ang problema. Nalaling pag-imsyak. Anad na experience ng imsyak. Talaga. Makapagtinulong kayo. Kabutang, da kayon token ni Nelson di bang tawin. Iti apagkapat. Iti kumpanya. Ha? Ta siyempre, damadla kabi nga, di kakabsat. Di Mark. Ay, da kayon di makamuti talo nga branches. Ape ko mga da kami. Di mo kadikayat. Nga iso ti kasukat ni Mark di pusom. Ti first cousin na. Haka din na isistorya kang ka ni Mark di may panggap ka ni Nelson. Haamot, mami. Isudat ka sa signadan ng kasinsin. Iso na lang ta. Kinaykayat ni Nelson. Tinapanit ti abroad. Hawan pulos direk nakamat na kanya. Ngayon itataan mo mon. Saan nga dakas, no? Ni Nelson ti kasukat. Ni Mark di pusong. O, ti kasukat ni Mark di pusok, mami. Ngayon mo bang laing nga da si bibiyag nga Mark? Amok nga mawatan ti kahit kong sawan. Nagdatong nga ron ni Nelson kaniyak manong naming bagag kang kuhan. O, ti kasukat ni Mark di pusok, Nelson. Ngayon na tayo ni Mark. Masapol nga da si bibiyag nga Mark. Karbegang ti agragsak. Laika. Mamati ka kumakaniyak. Saan nga kaputag kasinsin kam kini Mark. Isot ka po nun wapoy nga. Ayatin ka. Ngayon talagang mariknak yung patpatik ka. Di mo lamo. Mapapalak ini kini Mark. Nukasta nga makita kayo nga kuy-kuyo. Ha? Adaklay di nga. Magsipsipot ka na kayo. Adaklay di nga. Managragsakan ta makitak tiragsak ti kasinsin ko. Nga mo kidin.
Ngano saan ngagbaligit ang yaman ng operasyon. Kat talaga masapa nga mapukaw ni Mark dito lupong. Dawat ko mat iri na mamuak nga agad ko isuna iti heart transplant. May sakmen hindi nga nagladladingit, hindi ba amuak nga bimusa yan. Nandiyak malapulos na kapagbakasyon dito Pilipinas. I love you, Laika. Nelson, saan ka nga dagdagan nga maibawing mo tirik ng kanya? Ngam tulungan ka. Tulungan kumamat ti bagim. Karbigan tagragsa. Saan ka ngagtalinaed nga baludan na ka tinapalabas. Pasispas, tiagdama, tinampatag, kaniti masakbayan. Aging gaman naming nga na-develop ngagpaisotirik na kini Nelson, kaya inaklod ko isuna, kas taon iti ragsak met na ginagad na kini Mark. Dapat kami di Campo Santo, nga nakaipampunan na ni Mark, manong naming kita, ore amuming asan na nga manggag ng bagami. Nga da kami kini Nelson. Kaya na plano pa yan, manong naming ting grande nga kalaysa. Nagkalaysa kami kani Nelson, manong nami, ket nadaan kami titalo, nga bunga, ti ay nayat mi. Nakapagturpos mat amin, digri kakapsat ko, babayan ti tulong ko, ken tulong digri tinakareduar nga mo na kapsat ko. Pimintas, ti biya, family house bing manong nami, nga iso ita ti pagnaidan datatang kininanang agraman, ti pamilya, ti bunso wano inaudi, nga nagtal na edit ti siro. Buwan, nadan kami siyempre sa kabukbukodan nga balay, kini Nelson, with katulong kenyaya. Kada kami tinang itultuloy manong name nga nang manage. Iti pan nakatawid mi, kada dadi kini mami, nga sanga tinikusyo da, nga nagbalinan nga nekusyo mi, kini Nelson. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong naming at tinaminsan, kat kastawan iti sangit ko, ti panakapukaw ko, iti first love ko. Ngayon patag kusipod, iti ubinga. Ngawad sa bali no saan nga ni Mark. Ngayon pasete ni Suna tinapalabas. Kat tiagda pa, naragsak ti pamilya nga binangon mi kini Nelson. Naragsak kami, manong naming. Kaya mo, naragsak met, iti pailaeng ni Mark. Hindi makita na nga naragsak kami ngagpadpada iti kasinsin. Agay man naglauna iti anos mo nga nangibasa, manong naming at sabi kumat at damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nibingeg, more power to your story manong, and God bless. To'y nga radagyaman nga pagaya mo, lahi ka.